Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, ndabweranso kwa inu madzulo ano, ndipo ndi chithandizo cha Maria Virigo Woyera ndikuthokoza inu chifukwa cha zaulere zonse mwandipatsa lero. Tikhale chete ndi kukumbukira zabwino zimene talandira lero. Tikumbukirenso machimo amene tachita tsiku la lero. Mulungu wanga, ndili ndi chisoni pokumbukira machimo onse ndachita lero, koma ndikupempha chikhululukiro chanu. Amen. Ndikulandireni nonse amene mukundimvetsera pano pa Tiyankhuleni Ambuye, nthawi ya chidzulo ndi Ambuye, lero Loweruka. Lero tisinkhasinkha za mfundo yachinayi, mgwirizano, chiyanjano ndiponso umodzi wa anthu ndi zolengedwa, solidarity. Pa mfundo iyi mpingo umaphunzitsa kuti umodzi wa anthu ndi zolengedwa zonse chiyambi chake ndi chilengedwe. Zonse zomwe Mulungu adalenga adaziona kuti nzofunika pamaso pake. It's not just a feeling but a commitment. Sikumva chabe koma kudzipereka kwathunthu ku umodzi wa chilengedwe. Papa Francis mkalata yake yachiwiri pa upapa wake Laudato Si amatsindika izi. Chilengedwe chomwe Mulungu adalenga adachiona kuti nchabwino. Zolengedwa zonse zimalumikizana ndipo zimadalirana. Makamaka anthufe omwe tidapatsidwa nzeru zakuganiza ndi kufuna ndiponso kupatsidwa mwayi wosankha, free will, ndipo tidapatsidwa ukapitawo pa zolengedwa zonse, tiyenera kugwiritsitsa udindo wathu wosamalira chilengedwe. Potipatsa nzeruzo, Mulungu adafuna kuti tizisankha, koma tizisankha bwino. Francis Woyera wa ku Assisi ndi chitsanzo cha solidarity. Iye amaona munthu aliyense ngati m'bale wake, mchimwene wake ndiponso mlongo wake. Ngakhale zolengedwa zina zonse zomera, nyama zoweta ndi zakuthengo, mapiri ndi zina zonse, amazilemekeza ngati abwenzi ake ndi abale ake. Mmwenye, mzungu, mpwitikizi, munthu wakuda, mtumbuka, mlomwe, mchewa, mngoni, msena, wa ku Burundi, wa ku Rwanda, wa ku Democratic Republic of Congo DRC, mtaliyana, mluya, msilamu, mkatolika, wa the Seventh Day, wa CCAP, muhindu, wa chipembedzo cha makolo ndi ena onse ndi abale anga ndi abwenzi anga. Anthu onse olengedwa ndi amodzi ndipo ali pa ubale ndi ubwenzi. Umodzi kapena chiyanjano chimenechi chimaoneka pakagawidwe ka katundu wa dziko lapansi komanso moyo wauzimu. Timayenera kugawana bwino ntchito komanso ndi phindu lake lomwe pa dziko lapansi pano. Vuto lomwe lilipo lero lino nkuti anthu ena amatengedwa ngati chinthu kapena katundu ongogwiritsidwa ntchito, commodity, chinthu chomwe chingathe kugulidwa ndi kugulitsidwa. Kumaona anthu ena ngati makwerero, ladders, oti tipondepo tifike pamwamba basi. Mavuto achikhalidwe ndi chuma pa dziko lapansi angathe kuchotsedwa ndi kupeza ungwiro weniweni ngati pali mgwirizano ndi umodzi pakati pa osauka okhaokha, pakati pa olemera ndi osauka, pakati pa ogwira ntchito okhaokha, pakati pa ogwira ntchito ndi olemba anzawo ntchito, pakati pa mayiko ndi anthu awo, pakati pa mayiko olemera ndi osauka. Pa dziko lapansi pali mkhalidwe woyipa omangoona phindu la iwe wekha. Kuona munthu choyamba nkukhala kuti kodi uyuyu ndingamugwiritse ntchito bwanji kuti ine nditukuke, osati kuti tingayanjane bwanji kuti titukuke tonse limodzi. Phindu lenileni la chuma limapezeka pakugawana mwaumodzi ndi aliyense. Komatu izi sizingatheke ngati moyo wauzimu tili operewera. Iwe muntu, iwe, eh. Iwe muntu, iwe muntu, iwe muntu, imba we. Iwe muntu, iwe muntu, iwe muntu, ziwa we. Mpingo ngati mayi ndi mphunzitsi wathu, Mater et Magistra, monga adalembera Papa Yohane 23 pa 15 May 1961, umalimbikitsa umodzi wa anthu. Tizidalirana mopanda kusankhana. Munthu asangoona phindu lake. Atsogoleri a mayiko asamangoyang'ana phindu lawo. Tisachite zinthu mongoyang'ana mtundu wathu, koma tiyang'ane ubwino wa aliyense. Ndife amodzi ndipo tikuyenera kukhala mchiyanjano. Tisagonjera maganizo olakwika a tsankho, koma tione ubwino wa aliyense. Ndife pachibale tonse omwe tili anthu. Tisayiwale kusamalira chilengedwe poti ndifenso amodzi. Kuononga zolengedwa nkudziononga ife tomwe. Tikuthokoza mabungwe osiyanasiyana a maiko akunja omwe amagwira ntchito mdziko lathu lino kupereka thandizo kwa anthu osauka ndi kulimbikitsa kugawana bwino zinthu zonse. Palitu kusiyana pakati pathu komwe ife Amalawi sitiikako nzeru, koma alipo ena akunja omwe amakhudzidwa. Alipotu anthu ena ochoka kunja, ma volunteers, omwe amadzipereka kwathunthu kutithandiza ife, ngakhale ifeyo mwina timaziona mozipeputsa. Anthu monga malemu Dr Muco, yemwe adachoka kwawo ku Philippines kubwera kuno ku Malawi kudzatithandiza, adali munthu wachikondi ndiponso wothandiza anthu odwala mwachidwi chonse. Mzimu wake uuse ndi mtendere. Alipo anthu ena amationa ngati anyani ife akudafe, tisawatengere ayi. Alipo ena Amalawi amene amaona anthu anzawo ngati zinthu chabe. Kupita ku chipatala koma kuona dokotala wosakhudzidwa ndi mavuto a odwala. Alipo ena amene amaonetsa chikondi chenicheni kwa odwala, odwalayo nkumachira chifukwa cha chikondi chokha chomwe akulandira kwa dotolo. Awa Mulungu adziwadalitsa. Ichinso ndi chitsanzo cha solidarity. Munthu aliyense ayenera kuona mnzake ngati m'bale wake, bwenzi lake. Ayenera kuona chilengedwe chonse ngati abale. Mu mpingo alipo atumiki ena mwa ife amene timangofuna anthu adzipereka zopereka osalabadira umphawi wawo ndipo osachita chotheka kuti tiwathandize pa mavuto awo. Uku nkulephera pa mfundo iyi ya solidarity. Mulungu adalenga nyanja, adalenga dziko, adasiya zonse manja mwa munthu. Tipemphere. Mulungu wathu wachikondi, Yesu Khristu mwana wanu adabwera pansi pano kudzatipatsa moyo wathunthu. Adalalika za ufumu wakumwamba komanso adachita chotheka chilichonse kuti athandize omwe adali m'mavuto m'moyo uno. Adachiza matenda osiyanasiyana, adadyetsa anthu anjala. Mutithandize ife tonse kudziwa kuti ndife amodzi ndipo timayenera kuthandizana mosatengera mtundu kapena kupata kapena phindu lomwe tingapeze kuchokera kwa anthuwo. Amen. Muteteze Atate pamene tili maso, mutisunge tikagona, mutichezere ndi Ambuye Yesu ndiso kupumula mwamtendere. Amen. Ambuye akhale nanu, akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Usiku wabwino kwa nonse. Iwe, iwe.